Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando enisikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisisupport njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Four suspects have been shot and killed in a gun battle with KZN police in Woodlands. Three others have been arrested while fourth is injured. They were tracked down a day after a brazen robbery caught on CCTV and were allegedly in the process of coordinating another. Three guns have been recovered so far. Iyodwa into efuneka yenzeke uma ngathiwa udibana namaphoyisa ase-KZN, kukhona akufunela khona. Noma ngathi uyazazi ukuthi uyinsizwa engakanani, noma ngathi uyazazi ukuthi wena ushaya sibhamu, kodwa uma esefikile la maphoyisa, into esuke ikusalele wena ukuthi u-cooperate ngoba wazama ukuzenza u-clever wathi ufuna ukulwa nawo, sobe sibika kanje ngawe ngoba bazokudubula ufe. Ngeke baze badlale ngoba bayazi ukuthi uma bengakudubulanga wena uzodubula bona. Khulumela amaphoyisa e-KZN emveni kwalesi sigameko, ukhulume nabezindaba wacacisa ukuthi kahle kahle kwenzakaleni, ukhulume kanje. We were looking for the suspects who were linked with several cases of business robberies, including the robbery at a jewelry store yesterday in Tongaat. When we got a tip-off that the suspects are in this private residence, which doubles up as a rental home. So when we arrived here, there was a confrontation between the police and suspects, and there was a shootout. During that shootout, that's where four suspects were shot and fatally wounded, and seven more were arrested with gunshot injuries. We are looking for at least five suspects who narrowly evaded arrest. So far, we have recovered three firearms. We are still yet to search the house thoroughly. We're gonna comb it thoroughly for whatever piece of evidence that we can use. So far, we can say they are linked with business robberies in Tongaat, like I said, also in Kloof and other parts of eThekwini district. We've seen a lot of these business robberies. Recently, there was, I believe, a robbery, a jewelry store in Phoenix, if I'm not mistaken. Could the suspects be also linked to those kind of robberies? We are going to have to do our thorough checks on them. You will recall that last year we also had another suspect arrested for the same type of robbery here in eThekwini district. So it could be the same syndicate or part of the syndicate or a different syndicate that's operating in the area, targeting jewelry stores at the malls. So for us, now that we've got suspects, it's our duty to profile them accordingly and check if they could be linked to more cases. Ukhulumela amaphoyisa-ke lo e-KZN echaza ngokwenzekile. Uyabona ukuthi bayabopha la maphoyisa, abaveli bakudubule ngoba 7 yabantu ababoshiwe noma-ke kuthiwa balimele ngoba badubulekile kodwa bazokwazi ukuthi basiwe esibhedlela basinde bese beyobhekana namacala abo. Amaphoyisa ase-KZN awayithandi impi. Wake wakuchaza lokhu uGeneral uMkhwanazi ukuthi abayithandi impi. Nale nto yokudubulana ney'gebengu akuyona into abayithandayo, kodwa basuke bephoqwa isimo ngoba ngesikhathi isigebengu sikhipha isibhamu, njengephoyisa une-second lokuthi ucabange ukuthi uzokwenzenjani. Iphoyisa linama-duties amabili, kufanele lizivikele lona bese livikela nomphakathi. Umsebenzi nje wephoyisa yiloyo, okufuneka ukuthi lona lizivikele lona. Yingakho-ke uma kwenzekile isigebengu sakhipha isibhamu noma sadubula, hhayi amaphoyisa lawa akhetha ukusidubula ngempela. Asivamisanga ukuthi sijike esibhedlela, sijwayele ukufa on the spot. Ngifisa sengathi amaphoyisa ase-Western Cape angafunda kula maphoyisa ase-KZN ukuthi uma ubhekane ney'gebengu ey'phathe isibhamu, kufuneka u-respond-e nga-same force abayi-apply-a kuwe. Ngale kwalokho sohleze sikhala ukuthi eyi iy'ndawo ey'ngapha koNyanga koGugulethu kube yila kuliwa khona le nto le yamagenge abaqedana njalo khona. So lokhu sikhuluma ngayo kodwa ingekho into eyenziwayo. Kula maphoyisa mina engikwaziyo ukuthi amaphoyisa mzukwane esefuna ukuyiqeda le nto, ayoyiqeda kube sengathi ayikaze ya-exist. Asidlule kwidaba lesibili. Sizokhumbula ukuthi ePhalamende uCarl Niehaus we-EFF waphakamisa ukukhathazeka kwakhe ngama-loan alokhu ethathwa uMinister u-Enoch Godongwana. Waze wabuza wathi la ma-loan owathathayo singayazi nama-terms and conditions wakhona azosinika inkinga ngoba lesikweletu osikhandayo kuyofuna sibhadale isizukulwane. Okunye efuna ngikuveze ukuthi akayedwa uMinister u-Enoch Godongwana, ubambisene noPresident wethu, our Lord and Saviour Cyril Ramaphosa. Emveni kwalapho i-EFF yabe isifaka ibhili ePhalamende ukuthi bacela ukuphrophoza nanku umthetho okufuneka ukuthi ubhekwe bese kuyavotwa. Uyazi nawe iPhalamende is a game of numbers. Kuthi kungaphela i-public participation bese le bhili yePhalamende lapho khona amalungu ePhalamende ayofuneka ukuthi ayibuke bese eyayivotela. Ibalulekile-ke le public participation ngoba lezwe leli ngelethu futhi abantu abazolungiswa lelizwe yithi. Yingakho-ke ngithi kule video le angili-ede le part le ebhalwe i-EFF, sesifunde i-statement sizwe bathini futhi singagcini ngokwenze njalo, si-participate, singahlali nje sisonge izandla. Statement i-EFF isikhiphe ngoLwesine ngomhla ka-15 January 2026. Isihloko sithi EFF statement calling for public comment on the Public Finance Management Amendment Bill. Ifundeka kanje. Economic Freedom Fighters, EFF, calls on all South Africans to comment on the draft Public Finance Management Amendment Bill introduced by the EFF national spokesperson, Commissar Nao Tambo, in Parliament, which seeks to strengthen democratic oversight, transparency and accountability in the management of public finances, particularly regarding foreign borrowing. This bill process amendments to the Public Finance Management Act of 1999 to regulate the manner in which the executive enters into loan agreement with foreign and international financial institutions such as the International Monetary Fund, IMF, and the World Bank and the other lenders. The central provision of the bill requires that the Minister of Finance must consult Parliament and obtain its approval before requesting or concluding any foreign loan agreement on behalf of the Republic. The EFF has consistently warned against reckless borrowing practices that indebts the future of South Africa without the consent of the people. Foreign loans often come with harmful conditions that undermine national sovereignty, impose austerity measures, weaken public institutions, and shift the burden of repayment onto the working class and the poor. Yet, these decisions are frequently taken behind closed doors without parliament scrutiny or meaningful public participation. The Public Finance Management Amendment Bill seeks to correct this democratic deficit by reaffirming Parliament as the supreme authority over the public purse, by requiring full disclosure of loan terms, conditions, and implications prior to approval. The bill empowers elected representatives to assess the economic, social, and developmental consequences of foreign borrowing before the country is bound by such agreements. The EFF calls on workers, civil society organizations, students, professionals, and all progressive formations to submit written comment on this bill. The bill can be read. on the link below. Ave ibalulekile le bill eproposwa i-EFF. Ayikho i-loan efuneka ithathwe uminister ingaziwa imigomo nemibandela yayo. Ayikho i-loan efuna ithathwe uminister kungaziwa ukuthi izokwenzani, inhloso yayo yini. So ngakho ibalulekile lento, asiparticipate-eni la. Into ebuhlungu ngalama loan ukuthi eminye yemigomo nemibandela igcina ikutshela ukuthi izwe funa ulilawule kanjani. Uthole ukuthi ophethe akasakwazi ukulawula izwe ngendlela yena afuna ngayo nangendlela abantu abafuna ngayo ngoba kufanele enze noma yini ukujabulisa laba abamnika imali futhi okwesibili wasayina wazibophezela. Yingakho-ke ibalulekile le bill eproposwa i-EFF ngoba uma kungathiwa manje nje bakunika i-loan bese bethi kuwe nizoqhubeka nale system le ekhona, nizomba nina i-raw material kwigolide nalezi ezinye izinto ezibalwayo, nizomba nina i-raw material niyithengisele abantu abathize bayikhiphe bona bayise kwelinye izwe, ibuye sekuyi-product esiphelele sewuthengisele senithengiselwa nina. Le yokuthi funeka niguqule izinto, cha. Sonke siyazi ukuthi emhlabeni there's no free lunch. So lezwe lelo uma libe nomusa lakunika i-loan lizokubekela ama-monetary policy ngoba uzobe ekunikile i-loan. So le bill eproposwa i-EFF ibaluleke ngendlela eyisimanga. Asiparticipate-eni sibe yingxenye yayo, siveze lokhu esingakuveza, i-support esinayo ezothi kumuntu ozo-analyse-a abheke lapho uzothi no, shuthi abantu base-South Africa bayayifuna lento yenzeke, sekuyosala amalungu ephalamende. Kodwa nje ngempela into efuneka yenzeke le ukuthi abantu base-South Africa baparticipate nasephalamende sengathi bangabuka ukubaluleka kwalento okukhulunywa ngayo ngale kokubheka ukuthi ibuya kobani. Inkinga le ehlasela iphalamende lethu ukuthi noma ungeza nento ebaluleke kangakanani kodwa kubuka ukuthi lento le ishiwo ubani. Kuba khona abantu abazoba against leyo nto leyo noma kungathiwa yinhle kangakanani. So ayikho i-loan efuneka ithathwe uminister amalungu ephalamende engazi. Ngiyacela singene kule link siyozwa ukuthi bathini. Si-submit, si-participate ngoba izwe lethu leli. Alikho elinye esinalo, alikho, yilo leli. Angiyibambe le video, ngiyacela ukuzwa ukuphola kwakho. Ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lo lonke lolu daba esilixoxayo. Nanokuthi ngizwe nje uthini umbono wakho ngale bill eyaproposwa i-EFF. Ngiyacela-ke bantu bakithi e-South Africa, asiparticipate ngale kokubheka ukuthi obani abapropose le bill, kodwa sibeke i-South Africa phambili. Siparticipate, sizwakalise imibono yethu ngoba la bantu abalapha ephalamende bamele thina, bavotelwe yithi, yingakho besephalamende. Cela ukuzwa ukuphawula kwakho-ke la ku-comment section. Mina nawe bese sidibana kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.